la nature à l'homme. Dans tout l'enivrement d'un orgueil sans mesure, ébloui des lueurs de ton esprit borné, homme, tu m'as crié. Repose-toi, nature. Ton œuvre est close. Je suis né. Quoi, lorsqu'elle a l'espace et le temps devant elle, quand la matière est là sous son doigt créateur, elle s'arrêterait, l'ouvrière immortelle, dans l'ivresse de son labeur. Et c'est toi qui serais mes limites dernières. L'atome humain pourrait entraver mon essor. C'était ça t'abréger de toutes les misères qu'aurait tendu mon long effort. Non, tu n'es pas mon but. Non, tu n'es pas ma borne. Te franchir, déjà je songe en te créant. Je ne viens pas du fond de l'éternité morne pour n'aboutir qu'à ton néant. Ne me vois-tu donc pas, sans fatigue et sans trêve, remplir l'immensité des œuvres de mes mains, vers un terme méconnu, mon espoir et mon rêve, m'élancer par mille chemins, appelant tout retour patient ou pressé, et jusqu'en mes écarts poursuivant mon dessein, à la forme, à la vie et même à la pensée, la matière éparse en mon sein. J'aspire, c'est mon cri, fatal, irrésistible, pour créer l'univers, je n'eus qu'à le jeter. L'atome s'en émut dans sa sphère invisible, l'astre se mit à graviter. L'éternel mouvement n'est que l'élan des choses, vers l'idéal sacré qu'entrevoit mon désir. Dans le cours ascendant de mes métamorphoses, je le poursuis sans le saisir. Je le demande aux cieux, à l'onde, à l'air fluide, aux éléments confus, au soleil éclatant. S'il m'échappe ou résiste à mon étreinte avide, je le prendrai des mains du temps. Quand j'entasse à la fois naissance, funérailles, quand je crée ou détruis avec acharnement, que fais-je donc, sinon préparer mes entrailles pour ce suprême enfantement? Point d'arrêt à mes pas, point de trêve à ma tâche, toujours recommencer, toujours repartir, mais je n'engendre pas sans fin et sans relâche pour le plaisir d'anéantir. J'ai déjà trop longtemps fait œuvre de marâtre, j'ai trop enseveli, j'ai trop exterminé, moi qui ne suis au fond que la mère idolâtre d'un seul enfant qui n'est pas né. Quand donc pourrais-je enfin, émue et palpitante, après tant de travaux et tant d'essais ingrats, à ce fils de mes vœux et de ma longue attente, ouvrir éperdument les bras? De toute éternité, certitude sublime, il est conçu, mes flancs l'ont senti s'agiter, l'amour qui couve en moi, l'amour que je comprime, n'attend que lui pour éclater. Qu'il apparaisse au jour, et, nourrice en délire, je laisse dans mon sein ses regards pénétrer. Mais un voile te cache, eh bien, je le déchire, me découvrir, c'est me livrer. Surprise dans ses jeux, la force est asservie. Il met les lois au joug, à sa voix, à son gré. Découverte enfin, les sources de la vie vont épancher leur flot sacré. Dans son plan superbe, il t'échappe, aux matières, fatalité. Sa main rompt tes anneaux d'airain, et je verrai planer dans sa propre lumière un être libre et souverain. Où serez-vous alors, vous qui venez de naître, ou qui naîtrez encore, aux multitudes et saints, qui, saisis tout à coup du vertige de l'être, sortis en foule de mon sein? Dans la mort, dans l'oubli, sous leur vague obscure, les âges vous auront confondus et roulés, ayant fait un berceau pour les races futures de vos limons accumulés. Toi-même qui te crois la couronne et le fait, du monument divin qui n'est point achevé, homme, qui n'est au fond que l'ébauche imparfaite du chef-d'œuvre que j'ai rêvé. À ton tour, à ton heure, il faut que tu périsses. Ah, ton orgueil a beau s'indigner et souffrir, tu ne seras jamais dans mes mains créatrices que de l'argile à repétrir.